Bwskango samathai o samathai no rwgwi tabuk haste khe hati o belai no borok kuthum laijak tei borok rok ri painani bagwi pailai holai wng laijak. Oboni bisingo Sangrong sal horo Santir Bazar Salkapara ni Dibraj Patari bini nokni borok no logi twlangwi phalnok khungsa o hapani. Phalnogo hapna swkang TR08F7286 number ni Pulsar 220cc bike phalnokni phataro twlangwi thangmani, phiyaba phalnogo habwi ongkhorwi phaikheno bini bike nukliya. Santir Bazar auri gwnangwino CCTV camera thepajak. CCTV camera thepanani bagwi Santir Bazarni Sojon Sil mungwi phan gwnang baniya khlainaino barja rijakmani. Hatibo CCTV camera thepajak, phiyaba aboni joto control room Santir Bazar thanao tongphano camera on khainani tei security lock rinani abo joto barja baniya khlainai Sojon Silni. Bo muchung khe footage rokbo delete eba swkangbai mano, obo hai bo kok asawi tongkha. Naimwthangrok display o mangpili simi se naimano tei mungsa khai manya. Obo hai jorao bike kwmajagwi tabuk bike kwmajaknai bugra Dipraj Patari naimwthangrokno bike kariwi rutugwi rimanani hinwi tabuk kha khlaijak. আমি এখানে রাইখা সেটা গেছিলাম হলো গিয়া মানে ফ্যামিলি লিগে শপিং করার লিগে, পুজোর লিগে। তো আয়াসেরা পুজোর শপিংও পুরো করছি না। তো হঠাৎ করে ক্লিয়ার না মনের মধ্যে লাগছে হয়তো বা কিছু না কিছু একটা হয়েছে। তো এরপরে আমি বাইরে গেছি, বাইরে যাওয়ার পর দেখি যে আমার সাইকেল না। আপনার কি bike? 220। Pulsar. Pulsar 220। আপনার বাড়ি কোন জায়গাতে? শান্তিবাজার পূর্বপাড়া। শান্তিবাজার কোন দোকানে গেছিলেন খরচ করা? গেছিলাম হলো গিয়া পূর্ণিমা টেক্সটাইল। আচ্ছা, এটা তো মেইন শান্তির বাজারই। একদম মেইন জায়গার মধ্যে, মেইন জায়গার মধ্যে মানুষ নামে। শান্তির বাজার শহর এলাকাতে পুরোটাই সিসি ক্যামেরাতে আছে। একদম 100 বার। ঠিক আছে, পুলিশের ব্যাপারে কি বলবেন? পুলিশ কি সঠিকভাবে শান্তির বাজারে নজরদারিতে আছে? হয়তো বা আছে তারা। মানে হয়তো আমার কপাল খারাপ, এর লিগে তারা দেখতে পারতেছে না। তবে আমি আশা করি যে প্রশাসন আমার লিগে আছে, তো হয়তো আমি সাইকেল পাইলাম এক দুই দিনের মাধ্যমে। এক দুই দিনের মধ্যে আমি হয়তো সাইকেল পাইলাম। কিন্তু শান্তির বাজার শহর তো পুরো সিসি ক্যামেরাতে একদম আছে। 100 বার, আমি জানি এটা। তো শহরের মধ্যে সিসি ক্যামেরা থাকাকালীন কেউ কোনো কিছু করতে পারতো না, এটা আমি জানি। তো আমি চাই ভাই, সবাই মিলে যদি হেল্প যদি করো, অনেক কষ্ট করে সাইকেল আমার কেনা, যদি হেল্প করো তাহলে আমি হয়তো সাইকেলটা ফিরে পাবো আমার। Jotono no khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Hasteni joto lukurokno Durga Puja eba Osa mwtaini kha kaham tei hamjakma yapharo. Ama Osa phaimani bagwi tubui phaikha Swarna Kamal Jewellers nini slai teibo khachuk. Lukurokni bagwi tubui phaikha Sharad Orko Offers. O Sharad Orko Offers chengwi rijaknai 30 September ni simi 10th October jora. O jorao Tripura hasteni joto lukurokni bagwi sokat bo tongnai. Tai aboni logio chengwi tongo kotor khwlai chain exhibition bo. Sokat tongnai mega lucky draw, daily lucky draw, tai tongnai salbung paimani logio manai rangchakni puisa. Amo simi bayako, diamond ni kanmani tei rangchakni kanmani ni bainao offer tongnai, tei kwcham rangchakno swlai kwtal hallmark gwnang kanmani pai manai. Jotono lamsogo. Swarna Kamal Jewellers ni Agartala tei Udaipur ni showroom o. Hambai.